الحمد لله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل على نور الأنوار والسر الأسرار وترياق الأغيار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها نسأل المولى جل وعلا كما جمعنا في هذه الصلاة أن يتقبلنا وأن يكتب لنا الحفظ والصون في الدين والدنيا والآخرة. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Habib Murtada bin Abu Bakar bin Tahir, beliau memulai nasihatnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan beliau lanjutkan dengan salawat serta salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di waktu subuh ini. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah mengumpulkan kita, Allah memberikan taufik kepada kita sehingga kita bisa melakukan salat subuh berjamaah. Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita keamanan. Allah Subhanahu wa taala pula berikan kepada kita penjagaan daripadanya sehingga kita terhindar daripada segala musibah dan segala penyakit. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla subha fi jama'ah fa ka'annama qama al-lail kullu. Barang siapa yang melakukan salat subuh secara berjamaah, maka seolah-olah dia beribadah kepada Allah semalam suntuk. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla subha fi jama'ah asbaha fi kana fi dhimmatillah hatta yusbih. Barang siapa yang melakukan salat subuh secara berjamaah, maka dia akan berada di dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala dari salat subuh tersebut sampai sore. Wa hadhihi as-salah hiya al-fariq wal 'alamah baina al-munafiq wal mu'min. Salat subuh ini adalah salat pembeda yang membedakan antara orang munafik dan orang beriman. Al-munafiq tatathaqal ru'usuhum wa ajsamuhum 'ala as-salat wa la siyama salat as-subh, salat al-isya. Orang yang munafik dia sangat berat, sangat malas, sangat sulit untuk melakukan salat 5 waktu, terlebih khusus sangat sulit untuk melakukan salat subuh. Qala maulana la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala. Allah Subhanahu wa taala berfirman menggambarkan orang-orang yang munafik. Tidaklah orang-orang munafik itu salat kecuali mereka dalam keadaan malas. Qala maulana jalla fi ula, Firman Allah Subhanahu wa taala, hafizu 'ala as-salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Jagalah salat 5 waktu, terlebih salat wusta, dan selalulah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'aqabu fikum malaikatul bil-laili wan-nahar. bersilih berganti turun kepada kalian malaikat di siang hari dan malaikat di malam hari. Fal malaika tahdhur hadhihi as-salat. Ketahuilah bahwasanya malaikat hadir di salat subuh. Walidzalika حرص عليها الصالحون كما حرص عليها النبي صلى الله عليه وآله وسلم والصحابة والتابعين. Oleh karena itu para orang-orang soleh mereka sangat memperhatikan salat subuh ini sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabat beliau. كانت الصلاة الوحيدة الذي ينادى في آذان الفجر الصلاة خير من النوم. Salat subuh ini adalah salat yang sangat istimewa, berbeda dengan salat yang lainnya, sehingga di salat subuh dalam adzannya ada tambahan as-salatu khairum minan naum, salat jauh lebih baik daripada tidur. Allah Jalla wa Ala ma da'ana illa wa huwa yurid an yukrimana.
Allah Subhanahu wa ta'ala tidaklah memanggil kita untuk melakukan salat kecuali untuk memuliakan kita. Alaysa huwa haqiqatan alladhi qala hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah. Bukankah Allah Subhanahu wa ta'ala dialah yang memanggil, menyeru dengan panggilan hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah, marilah salat, marilah menuju kemenangan. Law anna malik min al-muluk aw ra'is min ar-ru'asa aw ghani min al-aghniya da'ana ila baytihi latasara'a an-nas ila talbiyati hadhihi ad-da'wah. Bayangkan seandainya seorang raja atau presiden atau orang kaya mengundang kita datang ke rumahnya, tentu kita akan bersegera untuk memenuhi panggilannya. Walau kanat hatta fi awqatin mutaakhiratin min al-lail. Meskipun raja, presiden atau orang kaya memanggil kita, mengundang kita di akhir malam. Aw kanat fi sa'atin yas'ubu 'ala al-mar'i an yatruka firashahu wa baytahu wa ahlahu fiha. Meskipun di waktu yang sulit ketika kita, meskipun seorang raja, seorang presiden, orang kaya tadi memanggil kita di waktu yang sulit, kita meninggalkan istri dan anak-anak kita. Walau arafa al-mad'u anna alladhi yad'ihi aw yad'uhu sayu'tihi wa anna kulla man hadara sayukrimuhu. لا شك أنه ربما أتى بزوجته وأتى بأولاده وربما أتى بجيرانه لأن كل منهم سينال العطاء الوافي من هذا الملك أو من هذا الوزير أو من هذا الغني. Seandainya tahu orang kaya tadi atau menteri atau orang yang terhormat atau raja menyuruh kita datang ke rumahnya, pasti akan bersegera datang dan pasti mengajak anak istrinya, bahkan tetangganya di bawah, diajak juga datang ke mana? Ke rumah presiden atau ke rumah orang yang kaya. Kenapa? Karena dia mengetahui akan mendapatkan kemuliaan, akan mendapatkan pemberian yang luar biasa. Pasti bukan cuma dia yang akan datang, tapi anak istrinya, tetangganya pun akan diajak ke rumah orang kaya tersebut. Walan nara ahad fi mithli hadzal waqt yakunu fil bait aw ala firashihi aw fadlan an yakun na'im ghafil. Dan kata Habib, di waktu sekarang ini, seandainya tadi ada presiden atau raja yang mengundang, tidak di waktu subuh seperti ini, pasti akan datang, tidak ada yang tidur di rumahnya. Wa hadza malikul muluk jalla wa ala. Yang mengundang kita, yang memanggil kita untuk melakukan sholat berjamaah itu adalah Malikul Muluk, raja daripada segala raja, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Man biyadihi malakutus samawati wal ardh. Yang mana langit dan bumi di dalam kekuasaannya. Wa huwa akramul akramin. Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha dermawan. Wa khaliqul karam wal mukramin. Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang menciptakan sifat karam, sifat dermawan. Idza kan tasabutuna fi da'wah aw li talbiyati da'wati makhluq, fa kayfa la natasabaq li talbiyati da'wati al-khaliq jalla wa ala. Jikalau kita bersegera ketika diundang presiden atau diundang raja, kenapa kita tidak bersegera dalam memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala? Hal indana syak fillahi jalla wa ala? Apakah kita ada keraguan-raguan terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala? Hal indana syak fi maw'ud al-Maula jalla wa ala? Apakah kita ragu dengan janji kebaikan yang dijanjikan Allah? Hal indana syak fi ma ja'a bihi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam? Apakah kita ada keraguan tentang sesuatu yang dijanjikan, yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Innama hiya al-ghaflatu allati radat 'ala al-qulub. Kita ini bukan ragu-ragu, tetapi kita lalai. Kenapa jadi lalai? Kenapa tidak perhatian terhadap panggilan Allah? Karena di dalam hati kita penuh dengan dosa. Man alladhi yarghab 'an 'ata'il Maula jalla wa ala? Siapa yang tidak mau dengan pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala? Man alladhi huwa yastaghni 'an hifdhi Maulana jalla wa ala? Siapa yang tidak perlu kepada penjagaan Allah Subhanahu wa ta'ala? Kulluna natlub al-hifdh wal-'awn wal-'afw wal-'afiyah. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala penjagaan, kita meminta pertolongan, kita meminta segala sesuatu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-hifdh wal-'awn innama huwa fi shalah. Dijaga, penjagaan daripada Allah, pertolongan daripada Allah itu bisa didapat ketika kita melakukan salat. Annahu ja'a fil hadits.
Karena disebutkan dalam sebuah hadis Rasulullah معنى yang artinya إذا أتم العبد الصلاة وأقامها بأركانها صعدت وهي تدعو عليه حفظك الله كما حفظتك. Seseorang disebutkan dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, jikalau seseorang hamba sempurna sholatnya, menyempurnakan rukun-rukunnya, maka sholat tadi akan naik, sholat tadi akan diangkat, maka sholat tadi mendoakan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjagamu sebagaimana engkau melakukan sholat dengan sempurna. وإذا هو لم يقيمها على حقيقتها من خشوع ومن إيتاء بالأركان صعدت وهي تدعو عليه بالضياع ضيعك الله كما ضيعته. Tetapi seorang hamba jikalau dia melakukan sholat tidak sempurna, dia tidak menyempurnakan rukun-rukunnya, dan ketika sholat tidak dalam keadaan khusyuk, maka sholat tadi naik dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah menyia-nyiakanmu sebagaimana engkau menyia-nyiakan sholat. هذه الصلاة وصية الله للأنبياء والمرسلين. Salat ini adalah wasiat perintah Allah Subhanahu Wa Taala untuk para nabi dan rasul. قال مولانا جل في علاه Firman Allah Subhanahu Wa Taala, وأمر أهلك بالصلاة suruhlah keluargamu untuk melakukan salat, واصطبر عليها sabarlah dalam melakukannya. لا نسألك رزقا Kami tidak meminta rezeki نحن kepadamu, نرزقك tetapi kamilah yang memberi rezeki kepada kalian, والعاقبة للتقوى. dan akhir yang baik hanya didapat orang-orang yang bertakwa. أردت الرزق فأبوابه في الصلاة. Jikalau kita meminta dimudahkan dalam masalah rezeki, maka bujur-bujur dalam melakukan salat. قال مولانا جل في علاه Firman Allah Subhanahu Wa Taala, ومن أعرض عن ذكري barang siapa yang berpaling daripadaku, فإن له معيشة ضنكا. maka kehidupannya pasti susah. والصلاة نوع من أنواع الذكر Dan salat termasuk zikir. فإن له معيشة ضنكا. Barang siapa yang berpaling daripada mengingatku, maka kehidupannya pasti sulit. Dan salat termasuk daripada zikir, mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. ويشكو الإنسان من ضيق المعيشة وعنده من المال الكثير. Dan seseorang yang mengeluhkan kesusahan hidupnya, kesulitan hidupnya, padahal hartanya banyak, ويعاقب في هذه الدنيا بطمس البصيرة والعياذ بالله. dan orang yang berpaling daripada salat, orang yang tidak berzikir daripada salat, kemudian dia mengeluhkan hidupnya meskipun hartanya banyak, dan dia hatinya dia dapat selalu gundah, selalu tidak tenang. Ini hukuman karena dia berpaling daripada salat. ونحشره يوم القيامة أعمى. Orang yang berpaling daripada mengingatku, kata Allah, kehidupannya sulit di dunia dan di akhirat kelak dia akan menjadi buta. أردت النور التام يوم القيامة وهو في الصلاة. Dia tidak mendapatkan cahaya. Kenapa? Karena dia tidak melakukan salat dengan baik. قال رب لما حشرتني أعمى Kemudian dia berkata di akhirat kelak, وقد كنت بصيرا. ya Allah, wahai Tuhanku, kenapa aku di akhirat ini buta? Dulu aku di dunia melihat. يظن أنه بصير Dia dulu mengira bahwasanya ketika di dunia melihat. فإنها لا تعمى الأبصار Yang dimaksud bukan mata, dua biji mata, bukan, ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. tetapi mata hati yang lupa. لما حشرتني أعمى Kenapa engkau jadikan aku buta? وقد كنت بصيرا. Dulu aku di dunia قال melihat. كذلك Allah Subhanahu Wa Taala, kadzalika, seperti itulah engkau. أتتك آياتنا Sudah datang kepadamu tanda-tanda, ayat-ayat kami, فنسيتها tapi engkau tidak memperhatikannya. كذلك اليوم تنسى. Engkau melupakannya, maka engkau pun dilupakan pada hari قال ini. مولانا جل في علاه Firman Allah Subhanahu Wa Taala, فخلف من بعدهم meninggal, maka ada generasi setelah mereka, خلف أضاعوا الصلاة generasi yang menyia-nyiakan salat, واتبعوا الشهوات menuruti hawa nafsu, فسوف يلقون غيا. maka mereka akan mendapatkan kebinasaan, masuk api neraka. فجزاء من يترك الصلاة أن يتبع الشهوات. Orang yang menyia-nyiakan salat, orang yang meninggalkan salat, pasti dia akan menuruti hawa nafsunya. معادلة يقينية من ترك الصلاة اتبع الشهوات والعياذ بالله. Secara yakin bisa dipastikan orang yang meninggalkan salat pasti dia mengikuti hawa nafsunya. فسوف يلقون غيا Maka dia akan dilemparkan ke dalam api neraka, إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. kecuali dia yang mau bertaubat dan beramal soleh. لذلك ينبغي علينا أن نقيمها على أركانها. Oleh
Oleh karena itu sudah seharusnya kita betul-betul melakukan sholat sesuai dengan rukun dan syarat-syaratnya, نخلص فيها للمولى جل وعلا dan berusaha untuk ikhlas dalam mengerjakan sholat. ولا نرجو فيها غير مولانا جل وعلا. Kita tidak melakukan sholat, tidak ada harapan ketika melakukan sholat kecuali Allah Subhanahu wa قل ta'ala. إن صلاتي Katakanlah sesungguhnya salatku, segala ibadahku, ومحياي hidupku, ومماتي matiku لله رب العالمين. hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, Rabbil alamin, Tuhan semesta فإذا alam. كانت كذلك لا يلتفت العبد فيها يمنة ولا يسرى. Apabila kita sudah bujur-bujur ikhlas ibadah kepada Allah, maka kita tidak akan memperhatikan lagi orang sebelah kiri maupun kanan, apapun dikatakan mereka, kita tidak. يقول أهل الله Berkata para orang yang dekat kepada Allah, من علامة الخشوع والحضور في الصلاة di antara tanda khusyuk dan hadir hati ketika salat, ألا يعرف من على يمينه ولا من على شماله. yaitu ketika salat tidak mengetahui siapa di samping kanannya dan siapa di samping kirinya. ومن أسباب الخشوع في الصلاة Dan di antara penyebab supaya khusyuk di dalam أن salat, تبصر أمامك قبرك الذي ستأوي إليه لا محالة. bayangkan di hadapan kita akan meninggal dunia, kubur akan digali untuk kita. فليكن قبرك أمامك وأنت تصلي. Bayangkan kuburan, tempat kubur kita ketika sholat itu di hadapan kita, dan kita akan masuk ke dalam kubur. وأن تتمثل الجنة عن يمينك Bayangkan surga berada di sebelah kanan. وأن تتمثل النار عن شمالك. Bayangkan neraka di sebelah kiri. فمن كان حاضرا بهذه الهيئة حاشا وكلا ومستحيل أن يسهو أو يغفل في هذه الصلاة. Barang siapa yang sholat dalam keadaan ini, dia membayangkan lubang kuburnya sudah di hadapan, neraka sebelah kanan, surga sebelah kanan, neraka sebelah kiri, maka pasti dalam keadaan itu dia tidak akan lalai, dia pasti ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ketika sholat. أول ما يحاسب عليه المرء في قبره الصلاة. Awal amalan yang pertama-tama diminta pertanggungjawaban di dalam kubur adalah sholat. فإن وجدت تامة تجوز له فيها. Jikalau didapati sholatnya baik, maka selanjutnya urusannya akan فإن dimudahkan. وجدت ناقصة سئل هل له من نوافل تجبرها. Apabila sholatnya itu kurang, tidak sempurna, maka ditanya, adakah dia melakukan sholat sunat untuk menyempurnakan sholat wajib yang ada kekurangannya. وإن شدد عليه فيها شدد عليه بسائر الحساب والعياذ بالله. Tetapi jikalau tidak beres masalah sholatnya, maka kelanjutannya dia pun akan mendapat kesulitan yang lebih besar. قال صلى الله عليه وسلم Bersabda Rasulullah sallallahu من alaihi wasallam, صلى الصبح في جماعة barang siapa sholat subuh berjamaah, وجلس يذكر الله حتى تطلع الشمس kemudian dia duduk zikir kepada Allah sampai terbit matahari, وركع ركعتين kemudian dia melakukan sholat 2 rakaat, كانت له بمثابة حجة وعمرة تامة تامة تامة. maka dia akan mendapatkan pahala seperti ibadah haji dan umrah sempurna dan pahala yang sempurna. كثير من الناس يتسابق على العمرة ربما مرات في العام. Banyak orang-orang berlomba untuk melakukan ibadah umrah. Bahkan ada di antara kita yang melakukan umrah dalam setahun itu berkali-kali. وربما تسابق على الحج في كل عام. Mungkin kata Habib bukan sekadar umrah, tapi haji pun mereka berlomba-lomba agar bisa melakukan setiap tahun. ومن حكمة الله وقضائه وقدر أن هذه السنة لم يكن فيها حج وشدد على العمرة إلى الآن ما فيها حج. Di antara rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala, di antara hikmahnya Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah jadikan sholat subuh berjamaah seperti mendapatkan pahala haji dan umrah. Dan sekarang kata Habib, di tahun ini haji tidak ada, umrah tidak ada. من أراد الحج والعمرة حقيقة فليجلس في مثل هذا الوقت الفضيل. Oleh karena itu, siapa yang bujur-bujur hendak dapat pahala haji, dapat pahala umrah, maka lakukan sholat subuh berjamaah dan duduk zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sampai terbit matahari, kemudian lakukan sholat هذا berjamaah. موجود النبي صلى الله عليه وسلم. Ini diambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. أليس آمنا بالله ربا
bukankah kita beriman bahwasanya Allah sebagai Tuhan kita, وبالإسلام دينا, Islam agama kita, بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi dan seorang rasul yang diutus kepada قال kita. ما رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا إذا نحن مصدقون بكل ما جاء عن الله وعن رسول الله صلوات ربي وسلامه. Kalau kita benar-benar ridho Allah sebagai Tuhan, Islam sebagai agama kita, dan Nabi Muhammad sebagai nabi dan rasul yang diutus kepada kita, maka kita menyerahkan, maka kita percaya apa yang dikatakan dan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi ومع wasallam. ذلك جلوسنا الآن في مثل هذا المكان هو أبعد عن الرياء والتصنع مما عليه الحال لكثير من الناس يذهبون للحج والعمرة. Dan kata Habib, amalan kita sembahyang subuh berjamaah, kemudian duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, amalan seperti ini insya Allah jauh daripada sifat riya dibanding orang yang melakukan ibadah haji dan umrah. لأن هذه الصلاة كما سبق لا يحضرها المنافقون. Karena sholat subuh seperti ini sulit untuk dihadiri orang yang munafik. Artinya yang hadir ini bujur-bujur beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. قال النبي صلى الله عليه وسلم Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, مشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. berilah kabar gembira kepada orang-orang yang berjalan menuju masjid untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala binurillahi tam, dengan cahaya Allah yang sempurna yaumul qiyamah, pada hari kiamat. قال صلى الله عليه وسلم Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi من wasallam, غدا إلى المسجد barang siapa pergi ke masjid أو راح. atau datang ke masjid, من غدا يعني في الصباح في الغداء أو راح معنا في المساء. من غدا إلى المسجد أو راح. barang siapa di waktu subuh pergi ke masjid atau di waktu sore pergi ke masjid, أعد الله له نزلا أي ضيافة. maka Allah Subhanahu wa taala menyiapkan jamuan untuknya. كلما غدا أو راح. Setiap di waktu subuh pergi ke masjid dan di waktu sore pergi ke masjid, maka mendapatkan jamuan, hidangan daripada Allah Subhanahu wa taala. ضيافة ملك الملوك. Kita sekarang ini, kata Habib, mendapatkan jamuan, hidangan daripada Allah Subhanahu wa taala, raja daripada segala raja. لو أن دخلنا على غني من الأغنياء ربما كنا نفرح لأنه كرمه سيكون على قدر غناه على قدر ما عنده من المال. Kata Habib, kalau kita bertamu kepada orang yang kaya, kita akan gembira. Kenapa? Karena orang kaya akan memuliakan kita sebagaimana sekedar kekayaannya. نوسع بشهادة الله جل وعلا. Sekarang yang kita pandang, kita sekarang mendapatkan jamuan hidangan daripada لا Allah Subhanahu wa يتعاطى taala. الله شيء اطلب منه ما تريد. Oleh karena itu, mintalah kepada Allah apapun yang kalian inginkan, karena semuanya itu mudah bagi Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan. فهو الذي سمى نفسه الكريم. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang menamakan dirinya dengan Karim, sangat pemurah. وهو الذي سمى نفسه المعطي. Dialah Allah yang menamakan dirinya dengan Mu'ti, Maha وهو الذي Pemberi. سمى نفسه الرزاق. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang menamakan dirinya dengan Maha Pemberi rezeki. على قدر أهل العزم تأتي العزائم. Sekedar semangat kita, maka seperti itulah yang akan kita dapatkan daripada Allah. وتأتي على قدر الكرام المكارم. Dengan sekedar kedermawanan, maka itulah yang akan didapatkan, diberikan kepada orang lain. ونسأل المولى أن يشرح لنا الصدور. Kita meminta kepada Allah, mudah-mudahan hati kita dilapangkan Allah, ييسر لنا الأمور. dimudahkan segala urusan. وأن يرفع عنا كل أذية وشرور. Allah mudah-mudahan menjauhkan daripada kita semua daripada segala penyakit dan kejahatan. وأن يقضي حاجاتنا أجمعين. Mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan Allah. وأن يغفر لنا الذنوب. Semoga dosa kita diampuni Allah, يستر لنا العيوب. ditutup aib kita, وأن يكشف لنا الكروب. dihilangkan segala وأن kesusahan يخلق kita, لنا المعصوم. dan mudah-mudahan segala yang kita inginkan dikabulkan Allah. بجاه النبي المحبوب. Dengan berkat Nabi Muhammad yang dicinta Allah. إن لي في الله آمال. Sesungguhnya aku memiliki angan-angan, harapan-harapan kepada Allah, وظنون حسنة فيه جميلة. dan aku memiliki sangkaan baik kepada Allah, ليس لي فيما أرجيه وسيلة dan aku tidak memiliki wasilah sebab untuk mendapatkan hal-hal غير tersebut, طه المصطفى زين الوجود. kecuali
kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته Ya Allah, ampuni segala dosa kami, ولا هما إلا فرجته hilangkan kesedihan kami, ولا دينا إلا قضيته mudahkan kami untuk melunasi ولا hutang, مريضا إلا شفيته sembuhkan penyakit kami, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة dan segala hajat-hajat kami, هي لك رضا hajat dunia wal لنا فيها akhirah, صلاح dan itu membuatmu إلا ridha, أنتنا على dan خبر ada kebaikannya maka kabulkanlah ya Allah, ويسرتها mudahkan ya Allah, يا أكرم الأكرمين ya akramal يا akramin, أرحم الراحمين ya arhamar rahimin. وحينا شاكرين Amin. توفنا مسلمين آمين. نبعث من الآمنين Amin. في زمرة السابقين بجاه طه الرسول آمين. ند ربنا بالقبول آمين. وهب لنا كل سوء آمين. رب استجب لي أمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أفضل الذكر فعل من